Tini Bonkul Sub Zonal Office o kwtal chairman join rwmani mangpili norok nai tongdi, chini president tamo sakha, tamo kok kwchar rwkha. Hambai. তথ্য দেব এবং সামনে কি কাজ হবে, কি কাজ আছে, এই সম্বন্ধে আপনারা আপনারা যে কাজের যে প্রজেক্ট দাঁড়াইছে, কমপ্লিটেড। Khub active. Ang bises khlai nongwi sannaio chini Gogendra Tripura, bo chini songgothonni leader se, no je kono somoi dra nok phaikhalai chini aro khe tongo, Kirit Doctor Tripura, nok ubutwi rok nogo, nok songmang khlaidi, jemon chini Toi Bhupendra Tripura, bobo ek somoi samung tai thangnai, nok bonobo songmang khlaidi. Na hoi tini jeta chairman hwnjaknai rok bo ka, ba siya pha tongmano, tini jodio bokbo tini rwpheni odhikar, joto pheni odhikar, ang bai sokrulai tongpheni ba ang bai khoroksa laini phobo, ulo sal sal bosoro no obo tikhlai bwkha khukrok ta lalaidi. Mane je iro phainai mane bo joto bo chini borok hwnwi no bwkha galaidi, chini 18ta ponchayat ni borok, bo je nangmani somoi bo phaiwi ang bai khoroksa salainai, ba boni jodi somosya tongkha tini somadhan khlaini baibo tini ani thani phainai, ba chini jodi nok bai chini lagya borok rok nukhubo, kuno bwkha dukhu ta lalaidi, tini ang freely babe joto bai ang khoroksa nai. Jodio samung tangphani jodi bul pranti wnglai, nokbo ba protiti ponchayat ni jeta monitor ni chairman wngjaknai rok, kisa kisa nokbo ano sohojogita ma khlainai. Plus jodio nokbo ang kuno somoi meeting khlai thani ba kuno somoi ba bak banta teyani karone ba kuno somoi o thikya mandwi no nokbo borok ta phunui ang torko bo manang lainai, nokbo tei no bwkha ta chuladi, karon joto manwi teyani mote kya khrok khrok khlai bo phaiya pha onmano, no obotwi rokno bo no bwkha ta ladi. Malai bono lai jong chini sub zonal ni jeta chwng char panch jona tongnai, chwng bwtwi rokno bo chwng salai nuklai, chwng biyang hoklai gang wngnai, chwng obotwi rokno bo chwng salai rwnai. Tabuk to jehetu phaikha, phaimani poriyo obotwi yatirok jodi oin tong wnglai chwng salai nuklai chwng rwnai. Jemon rwngdi chini Rajiv Tripura bobo chini sub zonal ekjon member. Alai tini joto member tini tongma ya, tamoni khlai tini arekta tini aro thangjak tongo. Bichundro mono zonal ro, char jona member rok chwng joto borok rokno chwng iro attend nongno phunukma ya. Ulo salobo nongno ekjono waisa ang sini lai ri rwnai. Jodio samung khlai thaniyo jodi nok jodi phainai phaidi, sini tiya ekta somosya wng tong halai, ba bithani santhani jodi si jaga rosong thurumyani karone jodi kwal ba je kuno wng tong halai, nok ano lingkhori ang siro thani somadhan khlaini bai ang chesta khlainai. Ang sani naio, ang nong thani sao. Ang sob somoi nongni pase tongnai. Tini sir bobo tongnai sob somoi. Je, jate ang sohojogita manani bagwi. Lai plus ni sir ZDO bo to nichoi tongnai. Bini sohojogita bo ang mannai, ani sohojogita bo bo mannai. Obo twi yati khlai chwng samung tanglainai. Joto ang lingkhoi achuk lainai, protiti ponchayat ni monitoring ni chairman ba vice chairman soho attend khlai khlai chwng sikok swlainai. Tini just ekta joining program o chwng joto borok tini ro sani nangnai, chwng somoi kolokma rwna thangnai. Bini bagwi ang aswk borok sani naiya. Ang ani kokno aswkno saino ang mathaknai, jotono khulumkha.